Ai urang rantau, pulanglah ka kampuang. Kini Minang sadang manangih. Dahulu, di waktu nenek moyang kito, remaja-remaja tingga di surau. Kini tingga di lapau, bampok, main song, main domino. Kalau waktu ado sisa, dulu BA tu banyak aka, kini banyak anjiang. Paliang hobi urang Minang kini ko mambawa anjiang. Urang Minang kini lah patuah ka anjiang, kama anjiang dituruik tadi. Karano dakwah ndak jalan di Minangkabau ko. Dahulu di Minangkabau ko, di mana-mana suku dihargai. Karano remajanyo dari surau lapeh ka surau. Kini ndak ado tingga di surau, urang kakek bajangguik tingga di surau kini. Allah. Ambo takada ko, ambo dulu mangamalkan, setelah tu baru mangaja. Jadi, ambo semenjak lah 11 tahun tingga di kampuang, semenjak pasca gempa. Cuma istri ambo kini ko main HP bisa dicaliak. Nyo lah ikuik 40 hari. Kalau demi agama, silakan pergi ke mana saja. Allah. Ndak pulang-pulang, salabo-labo ndak baa doh. Biarlah aku janda, kata. Biarlah anakku yatim. Yang penting agama hidup kembali, kata. Allah. Ya udah, aku bawa pergi 40 hari masuk surau. Sampai aku di Sakaja ke IPB. Pergilah ke IPB, katanya.